ថ្ងៃនេះសូមលើកនៅប្រជាដក់មួយដែលមានឈ្មោះថាអសម្បទានៈជាដក់និយាយពីរឿងសទ្ធិពីរអ្នកដែលជាសម្លាញ់នឹងគ្នាសទ្ធិមួយនៅកោរាជគ្រឹះមានឈ្មោះថាសង្ខៈសទ្ធិសទ្ធិមួយទៀតនៅនគរពារាណសីមានឈ្មោះថាបិលិយៈសទ្ធិជាសម្លាញ់នឹងគ្នារាប់អានគ្នាស្និទ្ធស្នាលគ្នាណាហើយសទ្ធិទាំងពីរនោះមានទ្រព្យសម្បត្តិប្រមាណជា80កោដូចៗគ្នាហើយនឹងទ្រព្យសម្បត្តិអតីផ្សេងៗទៀត ដល់ថ្ងៃក្រោយមកបលិយៈសិទ្ធិនៅនគរពារាណសីនឹងស្រាប់តែជួបវិបត្តិយើងនិយាយថាជាវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចរស់ស៊ីមិនបានអីចឹងទៅត្រូវខាតបង់ធ្លាក់ខ្លួនក្រនៅក្នុងពេលនឹងទៅអញ្ចឹងមិនដឹងថារនណាបានជាទីពឹងក៏នឹកឃើញដល់សម្លាញ់របស់ខ្លួននៅនគររាជគ្រឹះអញ្ចឹងក៏នាំប្រពន្ធកូនបងរបស់ខ្លួនទៅកាន់សំណាក់សម្លាញ់របស់ខ្លួននឹងឯងទៅដល់ ផ្ទះរបស់សំឡាញ់របស់ខ្លួននឹងឯងក៏សង្ឃៈសិទ្ធិនឹងបានឃើញបលិយៈសិទ្ធិមកកាន់សំណាក់របស់ខ្លួនអញ្ចឹងក៏ទទួលរយៈដោយបាយទឹកនំចំណីឲ្យស្នាក់នៅនឹងប្រមាណជា2-3ថ្ងៃក៏សួរមូលហេតុនៃការមកកាន់សំណាក់របស់ខ្លួននឹងបលិយៈសិទ្ធិក៏រៀបរាប់តាមដំណើរដើមតងរឿងរ៉ាវអញ្ចេះមួយចុះមួយដែលខ្លួនមកនឹងមកដើម្បីឲ្យសំឡាញ់ឯងនឹងជួយ ដើម្បីបានទ្រព្យសម្បត្តិខ្លះៗនឹងទៅប្រកបមុខរបរធ្វើជាដើមទុនរកស៊ីវិញអញ្ចឹងសង្ឃៈសិទ្ធិនឹងក៏បាននិយាយលងលោមថានៅសំឡាញ់ដែលឯងកុំភ័យព្រួយកុំបារម្ភអីចាំខ្ញុំជួយចាត់ចែងទ្រព្យសម្បត្តិឲ្យដល់អ្នកឯងដើម្បីធ្វើជាដើមទុនក្នុងការរកស៊ីសង្ឃៈសិទ្ធិក៏បានបើកឃ្លាំងទ្រព្យរបស់ខ្លួនបែងចែកទ្រព្យសម្បត្តិនឹងជាពីរចំណែក ឲ្យដល់សម្លាញ់របស់ខ្លួនសៃសកតឲ្យព្រមទាំងឲ្យទាសៈទាសៃមួយចំនួននឹងទៅបលិយៈសិទ្ធិដើម្បីធ្វើជាដើមទុនក្នុងការរកស៊ីបលិយៈសិទ្ធិបានដើមទុនខ្លះៗអញ្ចឹងក៏ត្រឡប់មកកាន់ផ្ទះសំណាក់របស់ខ្លួនវិញមកដល់ក្រោយមកទៀតបានទ្រព្យសម្បត្តិនឹងហើយក៏ប្រកបមុខរបរផ្សេងៗក៏បានកាក់កបមានខ្លាយទៅជាសិទ្ធិដោយដើមវិញក្រោយមកទៀតស្រាប់តែសង្ឃៈសិទ្ធិនៅនគររាជគ្រឹះនឹង ធ្លាក់ខ្លួនក្រវិញម្ដងដល់ធ្លាក់ខ្លួនក្រມັນដឹងថានឹកឃើញណាថាអាចជួយបានក៏នឹកឃើញដល់សម្លាញ់ដែលខ្លួនធ្លាប់ជួយពីមុននឹងមកនោះបលិយៈសិទ្ធិនឹងអញ្ចឹងមានតែសម្លាញ់របស់ខ្លួនទេដែលអាចជួយបានកូននាំភរិយារបស់ខ្លួនចេញពីផ្ទះរបស់ខ្លួនទៅកាន់ផ្ទះរបស់បលិយៈសិទ្ធិមិនទាន់ទៅដល់ផ្ទះសម្លាញ់របស់ខ្លួនទេក៏ទុកដាក់ប្រពន្ធឲ្យនៅក្នុងសាលាឆោទានមួយហើយខ្លួនឯងនាំបរិវាររបស់ខ្លួន
bà lý giá sẽ thấy nóng có thơ ở cả rạc rực bìa đôi chứ mình chọn rộp ăn mình mốt mình coi chứ ai kỳ thơ lọp thơ ở bà cả rạc côn đọc luôn vì muốn ớt miền bàn là khởi nhìn tỏ sọ nhưng chẳng có xua tha xâm lãnh ai màu tẹt nhóm nâng miền cả ấy bán chia sang khá sẽ thấy bạp đầm nào đam tôn rương ra thạc nhóm màu nâng màu chọn chụp này anh chọn này anh nâng chui nhóm bà lỡ nhóm thơ lạc luôn cỏ chơi môi cho môi tớ nếu không phải nâng, bà lý giá sẽ thấy có thưa ở cặp kệ đại gia được mình chọn chui hãy xua tha chỗ bàn cả lại xâm ra hay nơi tha tế nhóm hoàn toàn bàn cả lại xâm ra thì bộ phận nhóm của bông tay sẽ xài nơi sẽ là chào tiền này nọ nếu không phải nâng, bà lý giá sẽ thấy có bàn prap tia xây rồi bọc luôn prap tia xây rồi bọc luôn tha đấy niềng tia xây nè niềng ánh châu từ vịt sau chị buôn nia lắm do mà ao sang khác sẽ thấy năng là bạn có buôn nia hay sầm lại anh châu trên bị đẹp nhóm tư đánh cái nền chân tư tại mà đó nó không pin nó sang khác sẽ thấy nó cần thấy gì bộ cơ này chỉ bộ cơ là sập rồi pin môn dương thọp chui thọp tận lúc rong ban miên ban nó không pin ít đâu xa để dương tại tại hết cho pin này hay đây còn chỉ bộ cơ là mực quân chỉ bộ cơ trùng mật trắng còn nó khơi thả ta anh cua tự tua nó sau buôn nia pi bờ này ọt nước khởi đầu từ tôi ta cũng ao thà bà anh mình từ tôi tới việt nam ở miền ca bay bạn mật nam từ miền ca on spot chợ tiền chẳng có từ tôi gió sau buồn nề nước đa tranh bị té rồi bỏ bà lý giải sự thấy nương tới chua bổn có ban su thà bon sầm lại nhé ta ban ấy là một đại thế ban chia sang khai sự thấy bà thà ô nãy dương ban sau từ buồn nề tới hai cái đành dương tranh bị té máu bổn nước có sai dùng thà mấy cô bọn anh từ tôi vô vật thổ năng thì kia thử ấy tao bị xong năng trop để dưỡng ban chui kia bị muốn đại ọt chống của dung lao nó không pin năng tới và đấy của luồng lôm và bồn nơi tem mình sẽ đạp nó không can nó à tay tạ tia xây rồi bao sang khác sẽ thay đại sang khác sẽ xây năng ban bay chạy ở bờ sẽ thay nắng vừa đầm này chọn cắt nắng lưu sầm đây dùng chẳng có mờ tháng là ai dùng đăng tháng à tay tạ cho vài nê rồi bọc luồn chẳng có mau
ដែលបានសាកសួរដំណើរដើមតងរឿងរ៉ាវអញ្ចឹងក៏នាំចៅវាយនេះរបស់ខ្លួននឹងទៅកាន់ផ្ទះរបស់ខ្លួនទំនប់ម្រងដោយបាយទឹកឲ្យទីកន្លែងស្នាក់អាស្រ័យនៅហើយក៏ហៅនៅទាសីទាំងអបាមានមកនោះប្រាប់ដំណើរដើមតងរឿងរ៉ាវអញ្ចឹងក៏នាំទាសីទាំងអស់ទៅធ្វើការតវ៉ានៅមុខ ព្រះជិវងរបស់ព្រះជានគរពិរិណសីព្រះជិលឺសម្លេងតវ៉ាអញ្ចឹងឲ្យគេទៅសួរទៅដឹងរឿងរ៉ាវទាំងអស់ក៏ហៅសិទ្ធិទាំងពីរហ្នឹងទៅជួបអញ្ចឹងក៏ព្រះជិក៏សួរនៅសង្ឃសិទ្ធិនៅក្នុងក្រុងរាជគ្រឹះហ្នឹងថាណែសិទ្ធិតើអ្នកឯងធ្លាប់បានទំនុកម្រងអ្វីខ្លះដល់បរិយៈសិទ្ធិហ្នឹងបានជាសង្ឃសិទ្ធិប្រាប់ថាបើពិតព្រះអង្គដល់ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គធ្លាប់ជួយបរិយៈសិទ្ធិនៅពេលដែលគាត់
chỉ đam tuấn không cao độc si đào pin chẳng phải chỉ có xua nữ sang khai sự thầy nâng chót à xua nữ chỉ dạy xua nữ bởi lý dạ sự thầy nâng bình chạy bởi lý dạ sự thầy ai nâng ta kê nữ dư nâng bật ọt sự thầy nâng bật ọt bóng cho nữ anh miễn bàn chú ý kì với nhọt thả ọt đấy bàn trâm tại ai sâu buôn nếu đó là kê hãy đánh chanh kê bị tè vịnh bởi chí lưu con thì lưu biện xong đây bằng nắng có sự ngạ chất hãy có tới phía xa cho môi nâng ảm mát cô dương cô thôi chẳng mạch phía xa phía xa cho láng có sọc chất và cô trọc xong bát đáy bởi lý dạ sẽ thay miên tên ở bà mà nâng ai đó sẵn khá sẽ thay vịnh bằng đáy sẵn khá sẽ thay nâng có bàn bà thạc nhóm bỏ ông mình trời ca trọc đại chí chùm náy cho bọc nè đã tây tế nhóm bỏ ông trời ca trọc chùm náy đại chí rồi bọc nhóm bỏ ông vinh tay bà nâng chẳng có bởi chí có ai bàn chạy trọc xâm bát nâng tư sẵn khá sẽ thay nâng chui trọc xâm bát bà mà cô dô trọc xâm bát rồi bọc sẵn khá sẽ thay nâng tư vinh tư hãy bởi lý dạ sẽ thay nâng có miên trọc chùm này bọc luôn chẳng có ruộng nơi tam bạp thoa mặt á tớ sẵn khá sẽ thay có nôm trọc xâm bát bọc luôn để luôn trọc bọc luôn bởi lý dạ sẽ thay nâng tư cánh tê bọc luôn bọc mô rộp bọn châm chí vấn thuộc bọn thuộc tiến có tạm dạ thạc cảm tờ nông nay sẽ cái đấy nó cứ trong bình chạm pi rương dương ru nơi chùm mùi khnết trâu từ miền ca pưng pẹ à sài khnết từ vinh từ màu mặt đong kê mặt đong dương tê nhận nhôm thao mặt đá dương ru nơi đeo chật hàng khnết mặt đong kê miền thổ rạ mặt đong dương miền thổ rạ chấn dương trâu che chui khnết từ vinh từ màu cầm ao thật hạ pê dương miền thổ rạ từ pưng kê đào pê kê miền thổ rạ hai mà pưng dương dương ở chui kê ở nông mình là ở tiền chấn dương ru nơi nông sùng công chùm mùi khnết cứ trâu che chui khnết từ vinh từ màu mặt đong kê mặt đong dương cà na bởi dương kết đo nói nắng dương bao chất ao tủ lý non cá chui nẹt đỏ tây đòi sự chợt tiếng trống đòi sự cái đấy bệnh chất bỏ dương chẳng tiếp cà ru nư non sọc non phun phun phong bong chỉ mùi khét tiếp bàn đòi sự cái đấy sọc xong ăn mà tiện đi